Ini po mga kabarakuda, so naglandslide po digdi sa barangay Burabod kang Libon Albay, pigpasyaran po niya mo tanganing mahiling tapong actual. Ini po so situation digdi nagkaturumba po si mga poste kang kuryente, and dahil na po ini mahagihan, dahil na po mapapakinabangan ining lugar na ini. And ini po so kalunos-lunos na nangyari po na ipig laog po ninda sa social media. So pigpirit ta pong makaabot digdi arog gainin mga kawad, dakulon pa po talaga si en halangkawon palan po inin na nagrasay na ining digding daga. And itong mga harong po talagang daipo palan talaga kikabubuhayon kung itong mga harong nyaon po so mga residente. Pero maswerte lang po taso iba nagsunod po kang policy kang barangay, nag-iwas ini po natumba po si poste kang kuryente digdi po mismo sa harong, nakalaog po siya sa laog kang harong. So iyan buminado na siya sa mismong gate kang harong po ning residente digdi. So and ini po so sitwasyon hali po yan dyan, nahiling man po gayud nindo pondo man sa taas na pong ito hanggang digdi na sa more or less dahil lang ako masyado nakapag-estimate. Pero kung ining hilingon para po ining Daragali Gaspi ang agwanta, kasi ang Daragali Gaspi baga is kung lalakawunta nasa 5 to 7 meters lang yata po baga yan. So yan po, ini po so mga harong na nakapashare ako didi kang saro pa sa ng bulan, mga magarayon si mga harong digdi darakula po. And ini po ngani mura po talagang bigtasan kung yaunta grabe po na sibak or na ano po na buwang si nabiak po si halangkaw pong part kang daga hali po sa taas nirasay po pababa digdi. And siring man si mga niyog po na nagkaturumba. Ini po so nagpasyaran ko ining harong kang fiesta digdi sa Burabod. Ini po hinilang solamente po so natada na dai po masyadong inabot dahil po so sa inda pong likudan, so sa iyong kanilang likuran may mga puno po, kumbaga kinubird po sila ng mga puno na hindi po nila pinuputol. So makikita po natin yan mga kabarakuda na talaga pong kung ikaw ay nagmatigas at hindi ka lumikas, sigurado pong hindi ka na maliligtas. Yun na nga katulad ng sinabi ni Kagawad Lumibaw na baka hindi na makuha pa na yung katawan nung naging victims na kumbaga na tabunan. So wala pa po tayong nakikita dito na mga nagre-rescue dito para po ito'y hukayin na. So hindi na nga yun kakatulad ng sinabi ko, ulitin ko yung sinabi ni Kagawad na hindi nila sigurado kung sila po ay mahuhukay pa yung isang persona na natabunan po dito. So yan, actual na po ito nating pinuntahan mga kabarakuda, and ito po talaga po na sobrang grabe po ang kanila ditong naranasan. So panawagan po kay BBM President and sa mga kinauukulan na ito po ay ma-actionan nyo po. Marami po ito andito pa po. So yan. So maraming salamat po.